don't know, but I believe that some things are meant to be, and that you make a better me. Every day I love you. I never thought that dreams came true, but you've shown me that they do. You know that I learned something new. Every day I love you. 'Cause I believe that destiny is out of our control. And you'll never live until you love with all your heart and soul. It's a touch when I feel bad. It's a smile when I get mad. All the little things I have. Every day I love you. I believe that destiny is out of our control. And you'll never live until you love with all your heart and soul. If I asked, would you say yes? Together we're the very best. I know that I am true. Mengertikah Saudara Eka Leonard Sianipar akan isi surat perjanjian nikah, akad janji nikah yang baru saya bacakan tadi? Saudari Eka, mengertikah Saudara akan isi surat perjanjian nikah, janji nikah yang barusan saya bacakan tadi? Mengerti, ya? Oh, yeah. God before us, God beside, God within us abide. Ingatlah selalu, tidak ada keluarga yang tidak menghadapi persoalan. Tidak ada keluarga yang tidak menghadapi tantangan. Semua orang, semua keluarga menghadapi problem di tengah-tengah keluarganya. God in pleasure, God in pain, God will ever remain. God in gladness and God in strife, Father, we commit to you our lives, for we know that you are faithful through the stillness and the storm. For you've been in pleasure, God in pain, God will ever remain. God in gladness and God in strife, Father, we commit to you our lives, for we know that you are faithful through the stillness and the storm. For you've been with us from the start. Father, we commit to you our hearts, for we know that you are faithful through the stillness and the storm. For you've been with us from the start. Father, we commit to you our hearts. Father, we commit to you our hearts. Ku telah berjanji di hadapan-Mu akan tetap setia dan selalu menyayangi dalam apa pun keadaannya. Tak dapat kuingkari, hanya Kau kekasihku. Sebab apa yang telah dipersatukan Allah, Kristus dan jemaat telah menjadi saksinya, tak akan dapat dipisahkan oleh apa pun juga, sampai maut yang memisahkan kita. Ku telah berjanji di hadapan-Mu. Harenka Paulina Agatha Boris Manjorang, kuberikan cincin ini sebagai tanda cinta kasih sayangku kepadamu. Terimalah dengan sukacita. Keadaannya. Eka Leonard Sianipar, terimalah cincin ini sebagai tanda cinta, kasih, dan sayangku kepadamu dengan penuh sukacita. Sebab apa yang telah dipersatukan Allah, Kristus dan jemaat telah menjadi saksinya, tak akan dapat dipisahkan oleh apa pun juga, sampai maut yang memisahkan kita. Allah, Kristus dan jemaat, telah menjadi saksinya, tak akan dapat dipisahkan oleh apa pun juga, sampai maut yang memisahkan kita. Sebab apa yang telah dipersatukan Allah, Kristus dan jemaat, telah menjadi saksinya, tak akan dapat dipisahkan oleh apa pun juga, sampai maut yang memisahkan kita. Oleh apa pun juga, sampai maut yang memisahkan kita. Mauliate ma raja nami, di hita na martinodohon, lumobi di hamu sungkun nami. Mari dia, di parade dua belas bulan. Asa denggan ma hamu di inganan na pinarade dua belas. Jadi songon i ma parjolo nami, marga Sianipar. Opat ma hami raja nami, dua parjolo nami. Hami ma tulo suara. Hami ma apala sungkun. Parjolo nami, raja. Jadi songon i nami, opat. Jadi, pada dalam masalah itu, on ma apala sungkun nami, dapatan parsinungan. Anak berjaya, kami guru, jalan guru, dan doktor, masih gajah guru, normalnya kata kata. On ma apala nami, Rubiah Sianipar, anak berjaya, guru marabut. Jala on ma apala, akan mati dulu. Suang songon i ma hami raja nami. Angka na di garis itu, garis tiga. Jadi, pinasahat i ma raja nami. Partingkian pinasahat ma tu raja. Mauliate ma tu raja nami. Hubungan nami dison nuaeng, orang raja, orang raja, orang raja. Ia, suhut nami, apala na pason, ima Ompu Paulin, jala apala-apala nama na naeng taulahon marpesta apala na taulahon. Anggo halak partubuan nami, ima Ompu Paulin, inang i Barbara, kata kata mena. Jala Jadi songon i ma raja nami, molo hami songon pasangaphon hamu raja i, Raja Simanjorang, mangarade ma raja i. Hita sepuluh. Jongjong ma hita. Jongjong ma hita. Mana sih mic-nya? Enggak, di kontak orang ini. Dan saat tangan. Pernah di tangan kami, di negara kita. Ro do hami raja nami, martopot hamu tu nami Simanjorang. Parhitean do raja nami. Di angka las ni roha, na adong sinaromang, di angka sangkap ni angka raja nami. Raja nami, raja bolon, molo tung pe songon na dulu partongan, ndang na marborit raja nami. Molo tung na marborit raja nami, tamba na marborit. Asa ro raja nami. Mambahen angka las ma hamu raja nami. Asa ro raja nami. Tingki na tinopi na horon barang. Otik so bagi na tu raja nami. Tuhan tadi berapa? Nama si koko pas. Mauliate raja nami. Jadi situasi di Indonesia kabar ini, salam sehat, alhamdulillah. Mangarade ma amangboru. Dison hami amangboru. Asa sada pangkion ma antong mangido tu Tuhanta. Sai tubu ma angka na uli na denggan di angka parhundulanta di ro. Sahat solu ma sahat bontean, pasahat hami dengke sitio, dengke sinur. Tubu ma sude hita di angka na marhula boru tu joloan ni ari on. Sahat ma dengke, sahat ma horas. Salam sehat ma amangboru. Na sanga tong di masih tua, tua senior. Baik, tanya. Dapat sada rohanta, parsakitan. Gok puji dia tau pasahat hami do di Raja Jahowa, kami di Kristus, kami di pasu-pasu. Pada ni saat kami saluhutna. Mobil bangunan kita, kita roha, tok nuluan kami Raja Sinaga. Hipas do nasida hurang hami, songon i nang hami hipas saluhutna. Antong Debata Jahowa manangi, di angka uluan nami, angka siaran nami. Tuhor pasahaton nami Tuhan, Ho ma antong na manlindungi punguan nami. Tongtong di porma i manangi hami saluhutna, saluhutna pasahaton nami Tuhan laho manguluri angka uluan nami. Pasahat ma nang Yesus Kristus nami martangko hami tu Ho, sai jama tangan nami. Amen. Jadi songon i ma raja nami, di mas berla, torang-torang pa ahu. Molo songon i ma raja nami, Tuhanta Debata ma, sitongka songon i. Raja nami, raja bolon, molo tung hira mas berla raja nami, angka situasi dan kondisi, tahan mangkeon raja nami. Turun nami, atau hamu selamat berkeluarga. Telur lembut. Jadi sumsum ni hamu raja nami Simanjorang, raja nami. Mauliate ma tutu. Ida suhut. Baen hamu do tu meja dua. Asa ingot natua-tua, molo nang di turing-turing, masih harus di turing-turing. Molo halumpang di turing, marsoring-soring di huta, na gabe parapon. Papatangi ma antong bona ni Sibulbulon, parinangon Purba Dadi. Las roha nami, pos roha nami. Di hulaonta na sahali. Dison do hamu hahalumpang nami, Guru Saor. Anggi doli nami di Toloka, anggi doli nami Simatang Guru. Hamu ma raja ni huta Guru, di na mangulahon hulaonta, di na mangalusi, mangkatahon sihatahononta Raja Simanjorang. Partingkian on, hupasahat hami ma tu hamu haliuli di bagasan las ni roha. Mauliate. Raja, songon bona ni hasuhuton bolon, tu las ni roha di hita di ari na uli on. Laos songon i ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Sianipar. Tongon di ari na uli on, rap marnatampak do hita tutu dison. Jala liat do hita, nunga dipasahat tong pangkataion, asa tu hita pomparan ni ompunta Guru Suhalo on, Daru Opat dohot Selapan Guru ma na gabe laho pasahathon angka na solot di ateate, kompang di pusupusunta tu hulahulanta Raja Simanjorang. Tangkas ma i antong songon nidok ni natuatua, asa manduga ma solu bolon, manduga ma nopinopi, tung holan anggidoli sian Daru Opat pe na mangkatahon, alai na uluhutna ma i hatanta, jala i ma dos ni painta. Dos ma rohanta, sada do hita songon denggan mual. Jadi di ulaon las ni roha on, pinasahat ma tu pomparan ni ompunta Raja Sianipar Daru Opat. Pinasahat ma tu hamuna, hamuna ma marsiaturan. Dos ma rohanta. Pinasahat ma tu ompu, asa Ompu Patiran Tapanon na gabe raja pangalusi di sungkun-sungkun ni hulahulanta Raja Simanjorang. Dos ma rohanta ate, sahat ma tu ompu. Hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Sianipar. Dos i rohanta, angka ulaon pe na halaon, angka salpu. Molo na mangkatutu pomparan ni ompunta, pomparan ni ompunta. Hami Daru Opat ma antong na gabe raja ni jolo, na gabe raja ni jolo. Bonana do, angkana do orang tinggal, mata ni, aha, mata ni. Dos ma rohanta, sada hata nang. Jalo hami ma i di bagasan las ni roha. Jala ulaon hami. Jala pomparan ni ompunta Daru Opat. Songon i ma di hamu, songon i ma di hamu ate. Jalo hami ma. Songon i ma di hamu ate. Asa, Songon i do, nang hita, pomparan ni ompunta Jorang Raja, Jorang Simaibang, Simandalahi. Tangkas ma pola ni sada on, rubah kuda nami. Jadi parjolo tadok mauliate tu Amanta Debata, ala sehat-sehat do hita ro sian bagasan na marsada-sada, marpungu hita di bagasan on. Jadi di hamu manang di hita, pomparan ni ompunta Jorang Raja. Dison hita laho manungkun tu parboruonta marga Sianipar. Jadi pas tu hita parjolo, ro tinallik na uli, tadi na uli, ro hahana, angginami marulaon. Tong ma hita na mangalusi. Jadi on pe pangkataion on, pasahat ma tu pomparan ni Amang Hendra. Sahat ma tu Raja Kaluku. Sada nang tahinta. Sama dari Raja Kaluku. Raja Sianipar. Salam guru. Pasahat tu hamu, di hami pomparan ni ompu nami Raja Jorang Raja. Jala di angka panjouon nami amangboru Raja Simanjorang ma dijouhon amangboru i hami. Songon i ma di amangboru nami, songon i ma di hita. Tarlumobi ma tu nami. Asa didok ma tu nami, di na laho manurami angka na mangisintahon manang panironmuna. Asa tapasonang ma, denggan ma tapaihutihut. Mauliate, dijalo ma i jala ulaon di bagasan sada ni roha. Horas ma di hita. Tulang tubu. Na uli, na uli ma amang boru, horas ma jala gabe, gabe ma jala horas. Boi marpungu hita masitatapan tondi di masa-masa sulit di negaranta. Alai na pos rohanta, molo tung marpungu hita, ai parmula hita sonang di bagas di bangsa. Menjaga prokes. Asa unang uli hita angka na so hita, dung mulak hita sian inganan on. Songon i ma amang boru, nangkaning tangkas do hujalo hami tudu-tudu sipanganon. Jibut na tabo, jibut na marmiak-miak, nunga huhalashon hami, nunga boi hami na marpanindahan na las, sombu uas nami minum aek sitio-tio, jala sombu roha nami mangalap jibut na tabo na pinatupa ni amang boru nami, antong amang boru, dohonon nami ma antong amang boru nami. Molo tangkas do na diangkat di joloan, horas ma hami na manjalo, tu gantian ma di amang boru nami, na pasahathon na marhite tu hami. Asa pamurnas ma tu gading, saudara ma tu bohi. Sipalar tulus ma tu holi, harus dipasang di pagajuanta tu joloan ni ari. Angka ma hami boru, di boa-boa ni na masak, na marpasoi. Asa dia ma hatana, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma unokna. Mauliate ma di hamu hulahula nami raja i, Raja Simanjorang. Antong ma hita mandok mauliate tu Amanta Debata. Ala asi dohot holong ni rohana boi hita patupa apala di tingki on di bagasan hahipason. Patimas do hamu hulahula nami Raja Simanjorang, angka na tolu nami dohot hulahula nami, mandapothon hamu songon i nang hami tuan borumu Raja Sianipar di bagasan hahipason. Nang pe na masa, na masa apala di tingki on, tongtong do hita didongani Tuhan. Tangkas ma tong hita peringamanmu. Tangkas ma hita tongtong mangkatai. Toho do i raja nami, nunga boi hita mandalan sahat tu parjolo, minum aek sitio-tio. Berbau tanduk inna, berbau hori-hori. Godang sibutong-butong, otik sibutong. Molo songon i do na tarpatupa raja nami, Tuhanta ma na. Asa sititi ma sipompa, golang-golang pangarantoan. Molo songon i do na tarpatupa raja nami, las ma rohamuna. Ai godang ma pinasuna. Molo marhite hami raja i, Tuhanta nami. Ai boi ma patuduhon nami, hamu hulahula nami Raja Simanjorang, angka na boi ma. Ia marparangkasi ma raja i tu sipanganon. Panggabean parhorasan tu. Gabe jala horas ma di amang boru nami Raja Sianipar. Panggabean dohot parhorasan tu boru nami Mas. Parhorasan siapa ini? Alai amang boru. Tangkas ma di hula, tangkas ma di hula, tangkas ma di hula, tangkas ma di hula, sitangkas ni panggabean, parhorasan, tangkas ma amang boru nami, marboru, sian amang boru. Mauliate ma di hamu hulahula nami Raja Simanjorang. Toho do i raja nami, raja nami, Tuhan di na tua-tua. Molo margabe di luar, di kampung kita, kita. Molo anak na boru, anak na boru. Opat tusi ma raja nami, anak nami. Ben. Nunga. Di ginjang na toras na mama. Las rohanami, anak-anak dari rumah, biasa roh. Tugas di mana? Bahwa rohanami, Allah, raja i, Raja Simanjorang. Pajumpang ma do boru ni raja i manang di boru ni raja i, manang di boru ni Jakarta on. Nami, rohanami do boru ni raja i. Ai dia do raja nami, nunga masuk para nasida. Ketika raja nami masuk para nasida. Raja nami, tulang, mangido hami wala. Ro ma hami wala tingki on, mangido hami Raja Simanjorang. Raja nami, hata raja nami. Gabe ma amangboru, las rohanami. Dalam saluhut nami, tujuan ni amangboru nami, ima na paduahon hata. Boru nami Simanjorang, tontu, ilo, senang do boleh. Boru nami. Songon i ma. Songon i ma boru nami. Boru nami. Boru nami. Adong pangidoan ni anak pangidoan muna, harus siap kita. Tahu ya, Bang Boru? Boru, Boru, Boru. Boru, Bang Boru. Goar ni anak nami, raja nami, Eka Leonard Sianipar, ST, sarjana teknik. Goar ni boru ni raja i, anak parumaen nami, raja nami, Harenka Paulina Agatha boru Simanjorang, SSI. Songon i ma raja nami. Jadi sudah kalau mau ambil, ambil nami, boru nami. Di pangidoan ni anak parumaen muna. Nunga masuk naposo. Ima tuanggimuna Paulina Agatha boru Simanjorang. Dohot dongan nasida Eka Leonardo Sianipar. Dia do di roha ni hamu boru nami. Mentor parumaenmu boru nami. Antong, Oke, saya sih. Dulu, dulu. Lebih seremonial. Aduh, aduh, aduh. Bagaimana di amangboru nami? Songon i ma amangboru Sianipar. Nunga marpasali boru nami, pangidoanmuna na patua hata. Dohot anakmuna Eka Leonard Sianipar. Raja nami, tulang daun siap jari-jari siap potong. Kami juga mangirim Gabe ma amangboru, gabe ma. Raja Sianipar na patua hata. Alai ujung nasida na di tingki on, ima songon na marhusip-husip na bolu. Boha? Tapi jadi bola ku torus mana? Lanjut, lanjut. pasahaton hami, tama ma boru, tusi parumaen, na gogo, beda manggoru, ya. Iya, Tuhan. Karena manusia tak ada yang gogo. Mau diajar kita kata-kata batas suara. Ya, karena butuh orang yang selama ini. Jadi, dari Tuhan. Batas suara. Nggak usah kami, dokter, di ulang, bukan seperti anak dokter. Ia rumang ni ulaon, hami ma raja ni ulaon. Jadi, dalam hal ini, Di ulaon unjuk di dalam namboru, marga marulaon. Nunga las roha nami amangboru. Hamu ma hape na marhite hami. Tadi kami sinamot las ma roha nami. Alai molo siap kami ke nami amangboru. Saling menentang, saling mengelekkan. Terpegang amangboru. Satu las roha. Ya, Pak. Tersambung. Jadi, jadi tarsongon tu Jadi bilang-bilang ni sinamot di rupiah na ditompa ni pamarentanta 25 juta rupiah. Di mana kami sinamot di pamarentanta dalam 20 juta rupiah. 25 juta rupiah. Oh, Pak. Alai, untuk kedua, Jadi songon i ma di hasuhuton. Di panggabean ni namborunta, parsinamot na hibul, sahali mangelekhon, sahali mambahen, tong parsaoran nami tu parboru tu boru nami. Di sinamot, panggabean di sinamot ni na naeng parboruon. Panggabean, sekarang kamu, kamu bolas dulu. Kalau kita nggak sadar, kita. Iya, Pak. Ayam gunung tiga bihon angka amangboru nami na pasokan. Kalau belum, na hurang. Boi ma hamu hurang. Mauliate ma hamu boru nami, boru nami. Molo hita hasuhuton, sada hata ma hita ate. Las tahu diri ma muse. Songon i ma boru. Nunga hubatehon hami di pangidoan ni sinamot na naeng sijaloon nami I ma 25 juta na dari tujuan sudah lama dohot dari nomor. Jadi tahu di mana, Bu? Jadi kasih waktu keamanan, Bu. Ada boleh Ima. Diulos, ulos rembang. Mauliate ma. Tongtong di kami jala di tamu rohani. Pas marroha roha nang boru, yang boru. Langsung ma hupatahon, ulos terbang na boi tapasahat hami tu hamu amangboru nami Raja Sianipar. Ima 100 bulung, molo tung adong amangboru na so dapot ulos terbang sian hami, pasahat hami tu hamu ulos, ulos. Songon i amangboru. Mauliate ma, yang boru nami Raja Simanjorang. Jadi, Jadi, raja nami, hulahula nami, Raja Simanjorang, ia pamasumasuon ari Sabtu tanggal 12 Februari taon 2022, pukul 10 manogu, Gereja HKBP Sijanjungan. Andorang so satu gereja, pukul 10 do, Pak. Jadi, Jadi, di loka jami, habis sonon langsung. Jauh be, sonon nama berangkat. Jadi, Ini kok bayangkan aja bunyi parboru bagi sementara on semua. Kan mau martangiang berangkat. Iya. Mauliate ma amangboru, di rohanta, di na masuk amangboru. Molo horas pir, hasahatanna, di hamu amangboru nami. Sude horas pir, na siap hulahula nami, dohot na siap hami, alai hulahula nami, amangboru nami. Alai dong, hulahula nami, sian horas ni hulahula nami, Raja. Prosesi masuk tu gedong. Ya, ya, ya. Paranak, alani, alani, paranak, parguru, Mulai, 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 termasuk di mana tadi, Bang? Termasuk di mana? Jadi, Bang, hulahula nami, saya ingin minta maaf, hulahula nami, Terakhir berarti. Berarti nggak isi sude, nggak isi sude, baru masuk pengantin. Parboru, parboru, paranak. Kemudian hamu manjalo hulahula, hami manjalo hulahula, dulu biasa masuk pengantin. Jadi, mana ada, mana ada. Hamu do parjolo jalo. Iya. Jadi, kalau hamu parjolo jalo. Prosesi masuk dalam acara hula-hula di gedung. Mulai kemarin dari amangboru, sifat persatuan kami, lahir kami. Jadi, jadi, ya, kami. Jadi, zaman raja nami, Molo tung pe 75 KK, dalam artian 150 jiwa, imam. Molo tung pe rupani, hamu, molo tung mungkin udah curhat, hamu, Molo songon au memang na hita isi. Kalau anak-anak, wah, kenapa orang tua? Artinya, bisa do, apa tadi, penetapan gula, penetapan gula sekali lagi. Mas mau utama dan lain-lain. Hamu ma, apa? Molo tung so siap hita na mangolu, dilakukan, boi tentang vaksinasi mah, jadi do, Jadi, ulang songon i do nanti hita. Pomparan ni hita tu raja. Tarlumobi, molo tung adong do pansamotan nami na ro di ombas on, i ma na huhilala hami dohot parboruonta Sianipar. Molo adong na so hinaon hami, denggan ma pasahat hami tu hamu raja marsahala. Gabe jala hot. Gabe jala hot. Jadi kan, Mak, kita nangkin. Nunga be, tarlumobi di angka parboruon ni amangboruonta. Molo tung adong dope, nunga be hamu do. Mauliate ma di Tuhanta. Bagasan hahipason di las ni roha, i ma di parpunguanta sadari on, di na mangakusi hita, di na marhula boru, i ma keluarga Sianipar, keluarga Simanjorang. Jadi, asa hita, Jadi mauliate ma, ya, kepada boru nami, Hare Paulina Agusta boru Simanjorang. Apa yang sudah kalian idam-idamkan, hari ini tiba saatnya. Inilah satu indah, hari yang indah, hari yang berbahagia. Jadi tadi, ya, keluarga daripada Simanjorang maupun dari Sianipar sudah selesai membicarakan rencana yang baik daripada kalian. Ya, resmi hari ini bahwa hubungan kalian sudah sampai kepada orang tua. Itu berarti tidak macam-macam lagi, tidak main-main, tidak berlagu lagi. Lirikan matamu. Ya, kepada boru kami, jangan lagi melihat nanti di sana ada yang jalan ganteng-ganteng sana, jangan lagi nanya. Ya, jadi jangan sampai tergoda lagi. Ini sudah ada pilihannya di sana, yaitu Sianipar yang ganteng. Harus itu nanya. Jadi, karena sudah direncanakan, pemberkatan untuk kalian adalah tanggal 12 Februari. Ya, kita berdoa semoga apa yang direncanakan menjadi rencana Tuhan bagi kalian. Untuk itu, boru kami harus tetap semangat menjaga diri, ya. Ya, itu. Karena bapak, ibu, amangboru, namboru, semua yang ada di sini sangat bersukacita hari ini, berbahagia. Di mana boru kami ternyata cantik wajahnya, stunting pula hatinya. Oleh sebab itu akan terwujud nanti itu kalau apa yang kalian rencanakan nanti terencana dengan baik. Jadi sekali lagi pesan dari kami orang tua, jangan lagi dipermalukan. Ya, sudah sampai kepada orang tua, itu berarti tidak ada macam-macam lagi. Jadi mudah-mudahan nanti ya, si Anifar juga nggak ada pikiran yang lain, tapi yang utama boru kami harus patuh kepada apa yang kalian sudah rencanakan. Ya, selamat mempersiapkan. Jadi ini masih ada 2 minggu lagi ya. Ya, kalau bisa selama menjelang ke sana jangan ke mana-mana dulu. Artinya perlu hati-hati, berdoa, berserah kepada Tuhan agar apa yang menjadi rencana ini diberkati oleh Tuhan. Selamat ya. Ya, Tuhan memberkati. Songon i ma hata na boi pasahat hami, mauliate ma. Puji Tuhan, di ulaon sadari on, dalam Tuhan, sipasahaton nami, ya, buat anak kami, Eka Leona. Hari ini hari bersejarah bagi perjalanan hidup. Hubunganmu dengan calon parumaen kami ini sudah sampai kepada para tetua, khususnya Hulahula Simanjorang dan Raja Sianipar. Ya, hubungan kalian ini sudah sampai ke tingkat tua. Jadi, puji Tuhan, hari ini berjalan dengan baik. Ingat itu, ya, supaya kamu boleh menjaga diri, ya. Inilah calon parumaen ini yang kalau dia ingatkan di hari ini, jangan ada lagi yang lain, ya. Jaga nikahmu, jaga kesehatanmu supaya bisa nanti di hari H berjalan dengan baik. Jangan permalukan siapa. Itu pesan kami, ya. Semoga Tuhan memberkati semua usahamu, pekerjaanmu, terlebih kesehatanmu, boleh kita menjalankan pesta pernikahan di hari tanggal 12 dengan baik. Ya. Dan ingat tadi yang pesan, hanya boru Simanjorang yang ada di hari ini. Jangan ada yang lain, ya. Dan tadi kan kami bilang, jangan terlalu bersih. Ya, semoga Tuhan memberkati semua langkah dari berdua. Ya, songon i ma na boi pasahat hami tu anak nami, tu baru. Boi marsidomuan hami di roha. Asa dohonon ma Padomu Sibatua, Padomu ma Pagari, Padomu Sibatua. Ai hita gabe ma na marhula boru, ala nunga hita marsipaolo-oloan. Asa hori ho nidolon, hata do siningoton. Umbahen i amangboru, tahatahon ma tolu hali. Ingot, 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 ingot. Ingot, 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 ingot. Ulang. Nararau. Mamajoli amangboru ate. Oh, na uli tulang. Ai boras na i pe hami tulang. Godang ma i raja i. Gabe amangboru, gabe amangboru. Sakau, Dongson. Dua, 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 dua. Ya. Ini dipegang dulu ya. Dipegang dulu. Satu. Saya nggak kasih dua, tapi saya kasih satu-satu. Jadi sekarang kalian sudah merencanakan bukan lagi dua pemikiran, tapi diharapkan sudah menjadi satu. Ini namanya ingot-ingot. Dalam bahasa Indonesia, remember. Ya, ingat selalu. Remember me. Jadi ini ingot-ingot pertanda bahwa kalian sudah resmi merencanakan suatu pesta pernikahan. Jadi ini jangan sampai lupa, bila perlu nanti di apa ya? Laminating, laminating. Laminating ini supaya apa? Jangan dibelanjakan. Nanti suatu saat dilihat, wah ini jadi kenangan manis. Jadi menjadi satu berharga. Jadi simpan itu, jangan dibelanjakan. Selama masih ada, jangan dibelanjakan. Bila perlu laminating. Ya, terimalah itu ya dengan sukacita, jadikan menjadi kenangan. Ya. Ingat-ingat, biar kalian tetap bersatu di sini. Aku ngasih tiga. Biar tubuh bangun luar kata. Biar tetap bersatu. Dengan kata tadi kita pula. di penglihatan. Mauliate ma Tuhanta, nunga sun acaranta parjolo on. Asa tatutup ma, andorang so tatutup, marende ma hita sagat ida na denggan ni angka na sahat. Ale Tuhan Debata, Amanami na husomba hami marhitehite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Pujipujian dohot pangauliateon ma dipasaroan nami Tuhan, di saluhut asi dohot denggan basam. Tuhan, tangkas do diboto Ho, di parpunguan nami di manogot ni ari on, i ma na marpungu do hami na marhulaboru, keluarga Simanjorang dohot keluarga Sianipar. I ma na martaripar hami Tuhan, di na merencanakan sada sian anak dohot boru ni huriami na naeng patupahon parrumatanggaon na imbaru. Sahat tu tanganmu ma i. Ho ma Tuhan na pasauthon i hombar tu lomo ni roham. Suang songon i Tuhan, di suhutnami keluarga Simanjorang, suang songon i nang keluarga Sianipar. Tongtong ma lehon hahipason, las ni roha, asa anggiat di na mempersiapkan segala rencana i Tuhan, di na mangulahon sada adat, adat Batak. Ho ma Tuhan na mangalehon gogo parbisuhi nasida, asa saluhut persiapan i Tuhan boi dohot mardalan dohot denggan di bagasan las ni roha, agung pangkirimon ni sian Ho. Di bagasan las ni roha hami Tuhan, mangido jolo tarlumobi di inanami na songon ama imana na songon ina, di na paborhat, na naeng paborhat tu borunami, tongtong ma lehon las ni roha na sian Ho, asa margogo imana Tuhan, di na patupahon ulaon i, suang songon i nang keluarga ni amangborunami sian Tuhan. Di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Sian mulana sahat tu ujung ulaon. Alai sian unduk do seret rohanami suhut. Tong do patupaonnami songon singkap ni sipanganon na marsaudara ate. Molo tung pe songon on, hahadoli anggi doli, tapamauliatehon ma di bagasan las ni roha ate. Jadi on ma songon singkap ni angka na tapatupa di partonggo rajanta, hahadoli. Las ma roham manjalo. On ma jambar tu hita Guru Salon. On ma tu hita pomparan ni ompunta Purba Raja. On ma tu hamu anggi doli nami pomparan ni ompunta Datu Toba ate. Las ma rohamu anggi doli. Songon i ma tu anggi doli nami Sibatang Guru. Molo tung pe songon on na boi, tahalashon ma on anggi doli. On ma tu hamu parsadaan ni boru nami, boru bere. Jalo ma, jalo ma. Jadi songon i ma di hita na martinodo dohot pomparan ni ompunta Sianipar. Tangkas do nangkin hahadoli anggi doli di na taulahon na patua hata marhusip-husip na gogo tu hula-hulanta Raja Simanjorang. Mauliate ma di sude angka di naung hupajolo hami hamu. Hami ma antong bona ni suhut bolon pomparan ni ompunta Purbaraja. Ndang margogo hami hahadoli anggidoli mangulahon on. Anggo tong so ditirohi hamu hami, so tong didongani hamu hami di partingkian i. Jadi hulala, teknis ma hita laho, ndang na gabe pajolohon i ma mangkatai. Songon di suhut bolon ate. Jadi nga somal taulahon songon on. Nga langsung ma hita baen undana. Jadi songon i ma hahadoli. Jadi songon i ma hahadoli anggidoli. Tongtong do hami, dia ma sibaen na uli, dia ma sibaen na denggan di angka ulaonta sian ipar. Partingkian on pinasahat ma tu hamu. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamuna anggidoli nami pomparan ni ompunta Purbaraja, songon bona ni hasuhuton di ulaon las ni roha di hita di ari na uli on. Nunga dos roha nami di hita na marhahaanggidoli, pomparan ni ompunta Guru Sualo, Datu Lomak, nang songon i nang Sibatang Buru. Songon i nang songon i. Hami adong angka na naeng manang sisungkunon nami, songon hami na naeng sisungkunonmuna. Santabi. Mauliate ma hahadoli anggidoli. Tong do hamu raja parngoluon, bona ni suhut bolon, pomparan ni ompunta Purbaraja. Pos do roha nami, hahadoli anggidoli. Tangkas nangkaning songon parmangkok ni balagu. Siusung na mambuat same. Patorang raja parhalanta. Batang Buru. Datu Lomak dua kan? Itu tolu sih, tolu Datu Lomak, Pak. Tolu Datu Lomak kan? Oh, Guru Sualo on. Batang Buru. Nah. Ido, ido. Ido, ido somalna. Ido. Kalau dengke ido pasahatonta. Ido. Dengke nasi kotak, sian amangborunta, nang pola dengke dokter, kalau dengke ido pasahatonta. Saudara. Jadi tu bolon nami ate. Nah, i ma olo taringot tu angka na masibuhabuhai. Tontu molo tu na masibuhabuhai on, ala antar tibu do on. Pukul 8. Jadi na roha nami marhot ni roha ma hamu angka suhut bolon. Ndang pola ingkon sai sude, ba ise pe hamu na boi mardongani apala bona ni hasuhutonta, asa tung denggan jala uli di angka ulaon na masibuhabuhai. Dungkon i tauduti tu angka aleale luhutna ma na taontang. Tontu jolo tajalo ma muse hulahulanta manang uduran ni parboru. Jala laos disi ma tontu baru ni nasida jualna. Dung simpul i baru pe muse tauduti tu angka na manjalo hulahula dohot tulang manang horong ni hulahula. Ala hita do bona hanamak, ba tontu sian hita ma. Dung i tapasahat ma partingkian tu nasida. Dung simpul i baru tu jolo ma muse suhut paranak dohot suhut parboru laho mangudurhon i ma penganten. Tarsongon i ma. Jadi di konsep i asa disurathon, adong hurang nangkaningan ate. Jadi i ma taringot tu parmasuk tu gedung. Dung i di angka parbue pir nangkaningan. Hera i do nangkaningan na paling beda sian konsep. Molo parbue pir nangkaningan nga dos pangkataion sude tu hita. Ala di alamanta do. Jala hita do na mambohoi ulak ni tandok na songon i nang dengke. Jadi molo taringot tu paulak une tingkir tangga, laos sian tandok i ma, parbue pir i ma, tasiaphon ma asa adong baenon ni hulahulanta di ulaon paulak une. Jala paulak une nangkaningan fisikna do dihatai ate. Jadi alai boi pe annon muse koordinasi. Boi pe annon muse koordinasi bona ni hasuhuton. Nah, taringot tu ate bona ni hasuhuton bolon nami. Boi pe annon komunikasi muse hamu. Atik na singkatna do, atik na fisikna do. Nangkaningan molo taringot tu undangan, adong nangkaningan na menarik. 75 hita pasahat tu hulahulanta. Jadi hulahulanta on na burju, ihasiati hita angka pamoruonna. Atik boha so tung gabe manundati tu angka undanganta. Molo tung pe gabe hera na gabe paotik pudi hita, maksud nasida boi do dihurangi na tu nasida i. Jadi na nidok disi koordinasi ma tong suhut bolon ate. Ba asa boi annon denggan. Alai nangkaningan nunga tangkas tahatahon 75 undangan ma na tapasahat tu horong ni hulahula dohot tulang tu parboru. Ate. Jadi hera i ma ra na gabe songon garis besar, molo angka na asing na i, na biasa hita marulaon lapatanna. Nga boi be, molo tung pe annon adong angka na hurang-hurang saotik, boi do komunikasi langsung suhut paranak dohot parboru. Tarsongon i ma ra sian hami hahaanggi dolimuna. Nangkining molo ulak ni tandok i memang sian hita ma i. Iya, iya. Alai dengke daon. Oh, iya, dengke nasida be. Dengke nasida be. Bisa koordinasi hamu angka boru, boru ni nasida. Na patupahon i ma upa panaru dohot pasupasu na tonggi. Ate. Jadi somalna hubereng di ulaon, tumangon do ibaen tolu amplop, alai dipecah, pecahan. Daripada ibaen sada pintor bolon. Alana sai tong do mardos ni roha angka na marhahamaranggi nang i. Betul do ma hamu songon pasupasu na tonggi. Alai pecahan ma baen. Ate, molo panaru i, baen hamu ma piga ma angka paribanna nuaeng, baen hamu ma isi. Ate, songon i ma masukan tambahan. Ate. 300 KK, 350 KK. Jadi, duitnya masih aturan kan kami harus itu bohong. Koordinasi. Jadi, jadi mauliate ma tutu tu hahaanggi doli. Na tahatai tu hulahulanta sahat, tatuaonta. Uli. Baen haja. Sian dongan sahuta nama tok di mana? Iya. Jadi molo songon pe hasahatan di tu hahaanggi nami, langsung taruh harta. Mauliate ma ate. Jadi, songon na paingothon ate, tarlumobi annon di na ulutu. Asa pintor sigap-sigap ma angka na martugas. Muse songon i ma nang hasahatan ulos ate. Ate, hurang sara. Jadi asa tarida. Ala panutan do hita boi dohononta nuaeng muse di pardunia. Songon i ma tambahan. Boha di hita na marhahamaranggi? Tontu tu adong pe tambahan, na singkop be. Na singkop be. Jadi hera i ma na boi dibege hami tu hamuna anggi doli nami, di ulaon las ni roha di hita di tingki on. Partingkian on hupaulak hami ma tu hamu. Mauliate. Mauliate ma haha doli anggi doli. Masukan sangat menauri. Jadi orang siap kita dulu hamu, hamu yang gitu. Tong do adong masalah di corona bango. Jadi, betul, Pak. Nah, molo songon na terharu au, i ma balga ni rohangku, hamu angka natuatua. Situasi pandemi nai, ndang tarhatahon au mangotak hamu angka natuatua nami, haha doli, anggi doli nami. Alai las roha. Iya. Iya. Ai las ni roha. Pojok, pojokna. Biasana hita torop do marulaon. Hape pas masa ma hami, ingkon songon ma, hop, hop, hop. Pindah. Baenon, na boi baenon nami tu hamu, mangontang hamu angka haha anggi doli nami. Jadi, marsantabi dolok hami sian hasuhuton, molo tung pe songon i na boi tarbaen hami tu hamu, haha anggi doli nami, ndang na gabe lias roha nami, daong, lias ma i. Mangalami situasi do, raja nami, natuatua nami, molo tung pe ingkon songon i. Alani arop roha nami. Rap martangiang hita, asa di bagasan hahipason hita boi sahat tu ujungna di ari Sabtu tanggal 12 Februari na naeng. Amin, amin. I ma na boi tardok hami sian hasuhuton bolon, di angka hahurangan nami. Manjalo haroromuna jala mangido panuturion sian hamu, haha anggi doli nami. Marpangaji ma di hamu natuatua nami, sai boi ma hubaen hami na dumenggan di ujungna. Mauliate ma. Mauliate. Singkat. Ise protokol, i do na mangakhiri biasa laho nuaeng paradaton. Nah. Jadi buat apa masa songon i? Boi. Pribadi sandiri na mandok. Iya. Nah. Boi dapot rohanta nuaeng i. Boi. Jadi ma, na hea ni hubereng piga-piga hali aja. Jadi protokol memulai, protokol mengakhiri. Iya. Sambal di hamu. Ini adong kemeja nih. Bolon, sian pomparan ni Ompunta Parnaga. Pos do rohanami, apalagi tu hamu Bolon, di angka distribusi ni undangan, 300 i nama, Bang. Angka teknis pelaksanaan on. Songon Jadi penting i pinasahat ma tu Abang. I ma na naeng marulaon hita di tanggal 12 on, atau tangkas nangkin dituturi. Anggi doli, boha ma so boi denggan ulaonta on. Dua i ma di hita Purba Raja. Nga adong ra di hita protap na so tertulis. Ia protap na so tertulis on, ingkon tong do sidohonon hulahula. Taringot songon dia ma protap na naeng sibahenonta on. Nga dituturi hamu hami, nang pe hita na naeng, apala hita na santampuk. Songon dia ma annon asa boi sigop-sigop bona ni hasuhuton laho manjalo ulos sian raja ni hulahulanta. Songon i nang pasahaton angka panandaion nang di gorga-gorga ni Anggingkon, nga hira-hira isi yang hubereng. Tong do huteliti. Jadi mauliate ma, hata na niundangan ma nuaeng. Jadi ba pinasahat ma tu ketua. Songon dia ma hata na niundangan, na songon i ma. Jadi pasahat ma tu ketua i. Bilang-bilang. Ale. Jadi mauliate ma tu hita pomparan, tu hita pomparan. Alai adong do konteks perang. Baenon ni hasuhuton. Tapi hita pomparan ni hita na hohom. Nang mungkin bolas sada. Nah, di rumah nuaeng di pomparan ni 12. Alai pos ma rohamu. Baenon ni hasuhuton satu-satu. Ate, na didok disi, molo peon ekstra, molo hurang penghususan, asa boi. Ronggur, Ronggur de. Ronggur. Ronggur. Apalagi sondor, sondor. Apa tu aja lah, Mega? Kalau tu, ada sebelah, ya? Hah? Dia beri 11. Ini 12. Ini do. Foto i ma dua boi. Oke. Baik, baik, ke WA nanti ya. Oh. Alana do na disiplin do. Keluarga, keluarga sagala, ima goarmuna sada. Di molo songon goarna do, ndang berarti ndang undang imana. Jadi punguan i baen na mara, ndang undang na tu punguan i. Iya, hita di ulaon dua. Molo hita songon i mangalahon ate. Anggiat ma ulaon i boi ro di tanggal 12, mauliate ma di hita. Ima, jadi hamu natuatua nami, mauliate ma, sehat-sehat ma hita, di bulan on, sahat di tanggal 12, jumpa hita dohot jangan sehat-sehat ma hita. Bapa di surga, Kau tahu Tuhan pertemuan kami pagi siang hari ini Tuhan. Di mana boru kami dan calon hela kami direncanakan tanggal 12 akan menerima pemberkatan kudus dan dilanjutkan acara adat. Bapa di sorga, kedua belah pihak sudah merencanakan, sudah membicarakan hal-hal yang mengenai acara pemberkatan dan adat. Tuhan, kami serahkan semua rencana ini ke tangan pengertian-Mu. Hanya di dalam nama Anak-Mu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Amin. Ku telah berjanji di hadapan-Mu, akan tetap setia dan selalu menyayangi. Di pardonganionna di sude angka sangkapta dohot angka ulaonta, na martupa be di bagasan na sogot sahat tu partingkian on. Songon i masuk ma hita tu acara partumpolon ni anakhonta, identitas ni na naeng oroan dohot goar Eka Leonard Sianipar. Tanggal lahir 9 Agustus 1996, tanggal baptis 10 November 1996, tanggal sidi 7 Juli 2013, anak dari Bapak Sintua Henry D.P. Sianipar, Inang Linseria boru Tampubolon. Alamat Jalan Bulak Sari, RT 6, RW 9, nomor 14. Anggota Jemaat HKBP Cijantung, Resort Cijantung. Calon pengantin wanita, nama Harenka Paulina Agatha Simanjorang. Tanggal lahir 29 Agustus 1996, tanggal baptis 15 Desember 1996, tanggal sidi 16 Mei 2021. Anak dari Bapak ini Simanjorang, B-nya aku nggak tahu apa singkatan. Benhur. Benhur. Ibu Sondang Heren H. boru Simarmata. Betul ya, Nang, ya? Alamat Jalan Batu 41, RT 1. Dari pihak calon pengantin pria. Saya saksi. Sondang Sianipar. Hah? Sondang Sianipar. Lah, amangan dong. Sondang Sianipar. Jet Simanjorang. Jet. Dari pihak calon pengantin wanita, Sintua Eli Sidabutar. Pemberkatan nikah hari Sabtu 12 Februari 2022 di HKBP Cijantung pukul 9.30 WIB. Atik adong na hurang lobi, amang inang, di angka data na hubaca hami on, asa perlu takoreksi sonari. Takkan dapat dipisahkan oleh apa pun juga. Di ma ngoluna ale Tuhan, nunga dibuka keluarga Sianipar dohot keluarga Simanjorang be ale Tuhan. pangkataion nasida hombar tu adat nami, sihabatahon nami. Di sangkap nasida di na naeng mamungka parsaripeon na imbaru, anak dohot boru nasida ale Tuhan. Mandala dohot denggan do ale Tuhan angka husip-husip na gogo. Mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho. Amen. Persatukan Allah, Kristus dan jemaat telah menjadi saksinya. Pertolongan kita hanya di dalam nama Allah Bapa dan nama Anak-Nya Tuhan Jesus Kristus dan nama Roh Kudus yang menciptakan langit dan bumi. Amin. Janganlah kamu menjadi serupa dengan dunia ini, tapi berubahlah oleh pembaruan budimu, sehingga kamu dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, dan yang sempurna. Haleluya. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah yang bertakhta di kerajaan sorga, kami mengucap syukur dan berterima kasih kepada-Mu yang kudus atas penyertaan kasih setia-Mu mempertemukan kedua saudara kami ini, Eka Leonard Sianipar dengan Harenka Paulina Agatha boru Simanjorang, untuk saling mengasihi, dan kini mereka datang ke hadapan-Mu bersama-sama dengan kedua orang tua dan sanak saudara serta jemaat-Mu, memohon berkat-Mu dalam rencana perkawinan yang telah mereka sepakati menjadi keluarga Kristen yang baru. Ya Tuhan, Engkaulah yang merancang perkawinan bagi umat-Mu. Oleh karena itu, selidikilah hati mereka, agar rencananya seturut dengan kehendak-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Kita angkat pujian, kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 413 ayat Bapak, Ibu, saudara-saudari jemaat yang dikasihi Tuhan, di tengah-tengah kita telah hadir kedua calon pengantin. Calon pengantin laki-laki, yakni Saudara Eka Leonard Sianipar, dan calon pengantin perempuan, Saudari Harenka Paulina Agatha boru Simanjorang. yang akan menyatakan janji dalam maksud perkawinan mereka pada hari yang akan datang. Sebagaimana telah dituliskan dalam buku Parpadanan HKBP, demikian saya bacakan isi surat perjanjian tersebut. Kuria Kristen Batak Protestan HKBP Cijantung, Resort Cijantung, nomor 02/STTP/CJT/19.05.01/I/2022. Naskah perjanjian nikah. Calon pengantin pria, nama Eka Leonard Sianipar, tanggal lahir 9 Agustus 1996, tanggal baptis 10 November 1996, tanggal sidi 7 Juli 2013. Anak dari Bapak Sintua Henry D.P. Sianipar, Ibu Linceria boru Tampubolon. Alamat Jalan Ulam Sari, RT 06, RW 9, nomor 15. Anggota Jemaat HKBP Cijantung, Resort Cijantung. Calon pengantin wanita. Nama Harenka Paulina Agatha Boris Manjorang, tanggal lahir 29 Agustus 1996, tanggal baptis 15 Desember 1996, tanggal sidi 16 Mei 2021. Putri dari Bapak Katamso B. Simanjorang almarhum, Ibu Sondang Heren H. boru Simarmata. Alamat Jalan Batu Ampar 1, RT 01, RW 06, Kramat Jati. Anggota Jemaat Pemudi HKBP Cijantung, Resort Cijantung. Demikian isi surat perjanjian. Dengan hati yang ikhlas kami mengadakan perjanjian seperti di bawah ini. Satu, dengan sepenuh hati kami akan membentuk rumah tangga. Dua, kami harus saling mengasihi sebagaimana dasar perkawinan orang Kristen yang benar. Tiga, hanya kematian yang dapat menceraikan kami. Empat, kami sepakat untuk patuh pada aturan kekristenan di HKBP. Lima, kami mempunyai surat keanggotaan gereja yang jelas dan tidak ada hubungan perjanjian kami dengan orang yang lain. Dan apabila ada keterkaitan hubungan kami dengan pihak yang lain, kami akan menyelesaikannya terlebih dahulu agar kami menerima pemberkatan nikah. Demikian isi bunyi surat perjanjian ikat janji nikah. Saudara berdua, Saudara Eka Leonard Sianipar dan Saudari Harenka Paulina Agatha boru Simanjorang. Kalian berdua telah mendengarkan isi daripada surat perjanjian ikat janji nikah yang telah saya bacakan tadi. Namun sebelum kita melangkah dan menandatangani surat perjanjian tersebut, sebelumnya kami akan meneliti bagaimana kesungguhan hati kalian berdua untuk membentuk suatu keluarga Kristen yang baru. Dan juga kami akan meneliti bagaimana kesungguhan kedua orang tua kita untuk melepaskan kita membentuk keluarga Kristen yang baru. Untuk Saudara Eka Leonard Sianipar, mengertikah Saudara Eka Leonard Sianipar akan isi surat perjanjian nikah, ikat janji nikah yang baru saya bacakan tadi? Ya, saya mengerti. Saudari Harenka? mengartikan saudara akan isi surat perjanjian ikat janji nikah yang barusan saya bacakan tadi? Ya, saya mengerti. Mengerti, ya? Berikut untuk Saudara Eka Leonard Sianipar. Dalam rencanamu untuk membentuk keluarga Kristen yang baru, apakah saudara ada dipengaruhi orang lain, dipengaruhi orang tua, atau dipengaruhi kawan-kawanmu supaya kamu mengambil si Haringka ini menjadi calon istrimu? Gak ada yang mempengaruhi, ya? Atau didesak-desak apa gitu? Ya udahlah, gitu, nggak ada, ya. Pokoknya aku lah yang milih. Kalau aku yang buat keluarga gitu, ya. Terima kasih. Bagi Saudara Haringka, pertanyaan yang sama juga akan kami sampaikan. Adakah yang mempengaruhi Saudari Haringka untuk memilih si Eka Leonard Sianipar ini untuk menjadi calon suami? Tidak ada. Nggak ada, ya? Mama juga nggak, ya? Atau saudara yang lain? Berarti ketemu berdua, ya? Terima kasih. Apakah ada ikatan dengan perempuan atau wanita lain selama perjalanan hidupmu yang sampai sekarang belum kamu selesaikan dengan jelas? Masih ada sangkutnya? Nggak ada perempuan lain, ya? Oke kan? Nggak ada kan? Iya. Pertanyaan yang sama, apakah ada ikatan dengan lelaki lain yang belum kamu selesaikan dengan baik? Nggak ada. Ada atau tidak? Nggak ada, ya. Berarti hanya si Eka ini yang benar-benar yang memenuhi hatimu, ya. Juga, ya, ya, ya. Hanya si Haringka yang benar dia bilang, "Asal nonton." Mudah-mudahan begitu seterusnya sampai nanti kalian resmi membentuk keluarga yang baru secara Kristen, ya. Na mangihut, sungkun-sungkun on sahat ma tu hamu amanami, inanami natoras. Tu amang sintuanami, tu amang inang dison, na manungkun ma hamu amang dohot inang, atik tung beha na jolo i andorang dihaetehon ni si Eka on, di Medan. Adong hata-hata i, rupani dohot nantulang ama, nantulang ama, dohot tulang, udah dua. Nyon, dari non, nang, adong ama, adong inang, ndang adong ate baga-baga sisongon na jolo i. Lok ma si Eka on mangalusi roha, sandiri, tari roha ma ate. Mauliate. Songon i do amang nang tu inang boru Simarmata. Atik tung beha adong di Medan, si Haringka on. Iba tu anak ni namboruna do. Jala na mangkatai hamu. Omar, namboru do muse on da eda, eda hamu tu rupani, adong inang. Ndang adong ate nang ate. Lok ma si Haringka on, na bili na gabe rongkap ma, na gabe dongan na saripe sahat tu di sigaran hamatean. Tarsongon i do prinsip ni inang kan? Mauliate. Na mangihut, sungkun-sungkun ma hita na ro tu bagas joro ni Tuhanta, di hamu amanami dohot inanami, songon i angka naposo bulung. Di haroroanta di sadari on ndang asal ro hita. Ndang asal ro hita. Hita na mangkatindangkon do, na mangkajongjongkon do, na gabe saksi do hita. Alani, na manungkun ma nuaeng tu hamu amanami dohot inanami. Atik tung beha adong pardongan-donganon nasida, ianakhonta si Eka on dohot borunta si Haringka on. Adong dongan-dongan nasida na taboto di luaran, alai ndang olo nasida mangakui. Adong taboto amang inang? Ndang adong ate. Mauliate ma di Tuhanta, antong ndang adong be na mangambati di sangkap nasida, laho mamungka parsaripeon na imbaru tu tanggal 12 na naeng ro. Untuk itu, selanjutnya kami undang calon pengantin berdua untuk datang yang dipimpin oleh Imam kita. Haringka Paulina Agatha Boris Manjorang, kuberikan cincin ini sebagai tanda cinta kasih sayangku kepadamu. Terimalah dengan sukacita. Oh, jangan gemetaran. Engkau yang amat Sianipar, terimalah cincin ini sebagai tanda cinta, kasih, dan sayang padamu dengan penuh sukacita. Saya juga dulu sih gemetaran. Ya, tunjukkanlah kepada saudara-saudara kita, Bapak Ibu yang hadir pada saat ini, bahwa kami secara resmi bertukar cincin. Ya, silakan. Dohot inang, dongani ala ama, dohot inang. Oke. Jangan. Bawah, bawah, ya. Jala na patupalhon, amang hami sandiri, amang sintua JM Sianturi. Ikat janji nikah saudara Eka Leonard Sianipar dan saudari Arenka Paulina Agatha Boris Manjorang telah selesai. Sebagai informasi tambahan kami sampaikan, warta pertama akan diwartakan pada ibadah umum di gereja, Minggu tanggal 30 Januari 2022. Warta yang kedua pada hari Minggu tanggal 6 Februari 2022. Pemberkatan nikah pada hari Sabtu tanggal 12 Februari 2022 di HKBP Cijantung masuk pukul 9.30. Kita pujian, kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 406 ayat 1. Kasih dan damai sejahtera yang dari Allah Bapa dan dari Anak-Nya Yesus Kristus menyertai hati dan pikiranmu. Amin. Firman Tuhan saya ambil dari kitab Keluaran, pasal yang ke-33, ayat 13. Maka sekarang, jika aku kiranya mendapat kasih karunia di hadapan-Mu, beritahukanlah kiranya jalan-Mu kepadaku, sehingga aku mengenal Engkau, supaya aku tetap mendapat kasih karunia di hadapan-Mu. Ingatlah bahwa bangsa ini umat-Mu. Demikian firman Tuhan. Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi Yesus Kristus, secara khusus Paulina dan Leo, teks firman Tuhan ini adalah doa dari Musa. Doa dari Musa. Ketika Musa diberikan tugas untuk memimpin bangsa Israel, tetapi dia menyadari betapa beratnya tanggung jawab yang dia pikul. Dia tahu bahwa banyak tantangan. Ini yang salah satu yang perlu kita sadari juga, seperti Musa ini, bahwa sebagaimanapun keberadaan hidup kita, kepintaran kita, intelijensinya, ya, kekayaan, jabatan, atau apapun itu, bahwa kita adalah manusia yang memiliki keterbatasan. Semua orang memiliki keterbatasan. Dan dalam keterbatasan itu, Musa menyadari bahwa Allah begitu sempurna. Musa menyadari bahwa Allah yang memiliki kekuatan, bahwa Allah yang mampu, hanya Allah yang mampu menolong bangsa Israel atau menolong Musa sendiri sebagai orang yang dilimpahkan tugas untuk melakukan tugas dan tanggung jawabnya. Maka satu hal yang pertama sekali dia lakukan, dia berdoa kepada Tuhan dalam semua keterbatasannya. Tanggung jawab itu adalah anugerah, kesempatan itu adalah anugerah. Tetapi dia katakan, "Maka sekarang jika aku kiranya mendapat kasih karunia di hadapan-Mu, beritahukanlah jalan-jalan-Mu." Dia selalu meminta petunjuk kepada Tuhan. Dia selalu memohon perlindungan Tuhan. Dia meminta kekuatan kepada Tuhan. Ini yang perlu dilakukan oleh semua orang percaya di tengah-tengah dunia ini. Secara khusus oleh Leo dan Paulina yang hari ini sudah melakukan acara partumpolon. Satu hal yang harus kalian komitmenkan dalam kehidupan kalian nantinya, secara khusus dalam membentuk rumah tangga. Pertama sekali, ingatlah bahwa kamu akan menjadi suami, kamu akan menjadi istri, kamu akan menjadi parumaen, menjadi kakak, abang, eda, atau apapun statusmu, tetapi kamu terbatas. Tetapi dalam keterbatasan itu kamu memiliki Allah yang begitu sempurna akan menolong kamu dalam semua tantangan, persoalan, tanggung jawab yang harus kamu lakukan. Oke, Eka dan Paulina, ya, harus diingat. Firman Tuhan dalam Yesaya 24 ayat 5 dikatakan, "Bumi cemar karena penduduknya, sebab mereka melanggar undang-undang, merubah ketetapan, dan mengingkari perjanjian." Kekacauan itu terjadi ketika manusia melanggar perjanjian, mengubah ketetapan yang idealnya, yang sebenarnya. Jadi firman Tuhan juga sudah mengatakan ini jauh sebelumnya. Dan perhatikanlah bahwa kekerasan dalam rumah tangga, perceraian ini juga terjadi dikarenakan oleh Tuhan tidak ada lagi di tengah-tengah keluarga itu. Firman Tuhan tidak lagi menjadi landasan di tengah-tengah kehidupan keluarga Kristen, ya. Orang yang percaya kepada Tuhan, bersungguh-sungguh berdoa memohon kepada Tuhan, yang memiliki Tuhan di tengah-tengah keluarganya, maka ini yang akan mampu menghadapi berbagai persoalan kehidupan. Di acara konseling kita sudah berbicara, ya, ingatlah selalu, tidak ada keluarga yang tidak menghadapi persoalan. Tidak ada keluarga yang tidak menghadapi tantangan. Semua orang, semua keluarga menghadapi problem di tengah-tengah keluarganya. Tetapi firman Tuhan juga mengingatkan, harus kamu pegang, sebesar apapun masalah yang kamu hadapi nantinya dalam keluargamu, tidak boleh menjadi alasan untuk melakukan kekerasan. Ya, kekerasan baik secara kata-kata ataupun perbuatan. Sebesar apapun masalah tidak boleh menjadi alasan untuk melakukan perceraian. Ya, tadi sudah sangat jelas dalam perjanjian pranikah bahwa hanya kematian dan saudara sudah menyetujuinya, menandatanganinya. Maka tugas saudara sekarang, Leo dan Paulina, ya, Bagaimana nanti menciptakan atau bagaimana saya menjadi suami yang baik, menjadi istri yang baik, bagaimana keluarga kami supaya berbahagia, bagaimana supaya saya menjadi hela na burju, parumaen na burju. Saudara akan mampu melakukannya ketika saudara memiliki Tuhan, ya, berlandaskan firman Tuhan di tengah-tengah keluarga kecil saudara nantinya. Tidak ada pertolongan yang lebih luar biasa yang kita terima di dunia ini. Ya, itu sebabnya Martin Luther juga mengatakan bahwa doa adalah kekuatan terbesar yang dimiliki oleh orang percaya. Ya. Orang Batak mengatakan togu urat ni bulu, toguan urat ni padan. Togu nidok ni uhum, toguan nidok ni padan. Yang artinya sekuat-kuatnya ikatan hukum, lebih kuat ikatan janji. Padan atau janji itu adalah utang, komitmen yang harus dibayar, yang harus dilakukan, bahkan sepanjang masa, generasi ke generasi. Maka tidak terjadi seperti yang dikatakan Yesaya 24 ayat 5 itu. Apa pun yang saudara rindukan, kebahagiaan, kedamaian, ketentraman, ketika Tuhan bersama-sama saudara, maka persoalan apa pun itu akan mampu dihadapi. Semakin hari, bukan semakin membenci, karena semakin hari semakin kelihatan kekurangan-kekurangan istri ataupun suami ataupun keluarga masing-masing. Tetapi justru semakin mendewasakan, semakin mencintai, sebagaimana kasih Allah adalah kasih yang menjadikan manusia itu berbahagia. Cinta kasih Allah menjadikan manusia itu memiliki kehidupan, kebahagiaan. Cinta kasih Allah itu adalah kekal selama-lamanya. Demikianlah cinta kasih antara suami dan istri di tengah-tengah keluarga. Maka sekali lagi belajarlah dari Musa ini. Pahamilah bahwa kita ini terbatas untuk menjadi suami yang baik, untuk menjadi istri yang baik, untuk menjadi hela na burju, parumaen na burju, terbatas. Tetapi saudara akan dimampukan nantinya. Oleh karena anugerah Tuhan yang senantiasa saudara minta dalam rumah tangga saudara nanti. Ya, sehingga setiap hari persoalan itu menjadikan semakin dewasa, semakin mengasihi, semakin tahu kekurangan orang lain, bukan semakin dibenci, tetapi semakin saling memperlengkapi. Sehingga tujuan pernikahan yang sesungguhnya kalian miliki nantinya. Apa sebenarnya tujuan pernikahan? Bukan hanya untuk mencapai kebahagiaan, tetapi tanggung jawab kita bahwa dalam pernikahan, dalam rumah tangga Kristen itu juga adalah untuk memuliakan Tuhan, untuk mensukseskan, mewujudkan cinta kasih Allah, sehingga nama Tuhan dipermuliakan lewat keluarga kalian nanti. Oleh karena itu, selamat mempersiapkan memasuki pernikahan kudus. Tetap andalkan Tuhan, tetap dalam kerendahan hati. Tuhan pasti memampukan saudara menjadi apa pun status saudara nantinya, pekerjaan saudara, Dia akan memberkatinya. Amin. Kita berdoa. Bapa di sorga, kami bersyukur karena kami tahu bahwa Tuhan senantiasa menolong kami, menyertai kami dalam setiap perjalanan kehidupan kami. Betapa banyaknya tugas dan tanggung jawab di tengah-tengah kehidupan kami masing-masing. Tapi kami tahu bahwa Tuhan senantiasa menolong. Tuhan senantiasa memampukan kami. Hanya Tuhan yang mampu menolong mereka ketika mereka menghadapi berbagai pergumulan. Hanya Tuhan yang mampu menolong mereka untuk melakukan tugas dan tanggung jawab mereka nantinya. Menjadi suami, menjadi istri yang baik sebagaimana yang Tuhan kehendaki. Menjadi hela na burju, menjadi parumaen na burju. Oleh karena itu, Tuhan, persiapan demi persiapan akan mereka lakukan untuk menerima pemberkatan nikah di hari yang telah ditentukan oleh Tuhan bersama dengan keluarga besar. Biarlah Tuhan limpahkan kesehatan, Tuhan berikan hikmat, kebijaksanaan, kerendahan. Demi Yesus Kristus, terimalah doa kami. Amin. Kita akan mengumpulkan persembahan, kita bernyanyi. Tuhan Yesus, Juru Selamat, kami ini milik-Mu. Tuhan Yesus, Juru Selamat. Ya Allah, Bapa kami yang di sorga, kami mengaku bahwa Tuhan adalah sumber dari segala karunia. Marilah kita bersama-sama mengucapkan doa Bapa kami. Bapa kami yang di sorga, dikuduskan nama-Mu. Seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada. Anugerah Tuhan kita Yesus Kristus, kasih setia Allah Bapa, dan persekutuan Roh Kudus memberkati saudara selama-lamanya. Amin. Amin. Mauliate tu inang pandita, tu parhalado, dan sintua, na martangkup nangkin. Suang songon i ma muse tu organis, dohot sude tahe tu huria HKBP Cijantung. Mauliate ma muse hupasahat hami tu hamu amanta raja, inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, bere, ibebere, raja ni dongan sahuta, raja ni aleale. Suang songon i ma nang di hamu, tongtong do pasahatonnami mauliate tu tulangnami, Raja Simanjorang dohot tuduranna. Parjolo ma tapasahat mauliate godang tu Amanta Debata pardenggan basa, di sela dilehon do hita tingki las ni roha di bagasan hahipason. Boi hita marsaor di bagas joroon on. I ma na patupahon parpadanan manang martumpol. Di sela ni i, tung i na marlas ni rohanami, mandok mauliate ma hami tu hamu, amanami, hamu inang pandita, nunga tangkas dipasahat hamu hata ni Tuhan i tu hita saluhutna, tarlumobi di calon pengantin, di borunami, suang songon i nang calon pengantin. Anggia ma tong hata na dipatupaonmuna, lohot tu roha ni nasida, dipahusok-husok, suang songon i tu amanami, inanami parhalado. Mauliate ma amang inang, suang songon i nang di hamu amanami, inanami, inanta soripada, amanta raja. Ilala do hami di tingkimuna na arga i. Dibuat hamu ro mandapothon hami, i ma na pataruhon di anak dohot boru di huria i, mengadakan suatu ikat janji. Jadi mauliate ma amang inang, di saluhut haroro ni rohamuna, di pambahenanmuna, sai Tuhanta ma na mamasumasu. Another day without your smile. Another day just passes by. But now I know how much it means for you to stay right here with me. The time we spend apart will make our love grow stronger. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna grow old with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. 1,000 miles between us now. It causes me to wonder how our love tonight remains so strong. It makes our risk right all along. The time we spend apart will make our love grow stronger. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna grow old with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. Things can come and go, I know, but baby, I believe something's burning strong between us. It makes it clear to me. I wanna grow old with you. I wanna die lying in your arms. I wanna grow old with you. I wanna be looking in your eyes. I wanna be there for you, sharing in everything you do. I wanna grow old with you. I wanna die lying crossroads once again. Selamat buat Bang Mario dan Kak Paulina atas mata uangnya. Semoga sehat selalu sampai hari pernikahan. Dadah. Hamu ma koordinator na. Hamu ma koordinator na. Asa boi tuan, ho ma sian on, ho sian on, ho sian on. Asa teratur. Alana huida na selama on, olo las rap-rap, dua halak, dua halak. Ade, hula-hula, hula-hula. Ini deh, nenek kupahatus kita. Manang do roti ni do. Manang do roti ni do. Jadi nang i hula-hula, abu bolon, tulang Silalahi. Bona tulang sada do. Sada do i. Oke. Berarti dua do kan, las sada do dapotan i kan. Baru tulang Robas mangucok. Hula-hula na marhahamaranggi kalau sada do kan, roti kan. Baru do kan. Jadi anggo ndang pola sulit on. Ala usik do kan. Ndang adong antong angka na asing-asing dope. Manjai segala macam kan. Ala, halo di Guru Soalon. Anggi doli Datu Lopa. Anggi doli Simatang Burung. Raja Marata. Protokol. Jadi tu hita Purba Raja. Nga bisa songon tabagi. Opat. Opat. Masuk do memang Raja Marata on? Masuk. Oke, tu aha ni ketua umum? Masuk. Berarti jolo ketua umum do baru Raja Marata? Iya. Oke, itu tu masuk.